Qeqertarsuup Tunuani qalerallit umiatsiaararsorlutik aamma 6 meterinit anginerusunit angallasersortunit tulaaneqartut siorna piffissap taamaalineranut sanilliullugu 1200 tonsinik amerlanerupput. Siornalu ikinnerusut tulaaneqarmata aalisartut tupaallassimagaluarput. Ilumoorpoq siorna kinguaarujorujorujussuarami taassuma tupatsippaatigut annertuumik. Nuna tamakkerlugu oqarasuaatit angallattakkanut attaveqaatit pitsanngorsarneqarsimaneri pillugit Qanoruup naalernerani aammattaaq takusaqarumaarpugut. Sisamanngornermi novembarip arfineq-pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mittarfiliortiternissamut isumaqatigiissut ullut arfineq-marluk qaangiuppata, tassa novembarip ulluisa 15-ianni Inatsisartuni aalajangiiffigineqarluni pingajussaaneerneqassaaq. Inatsisartunilu amerlanerussuteqartut akuersissappata danskit naalagaaffiat Kalaallit Airports A/S-imik piginneqataalernissamut piginnaatitaalissaaq. Naak Danmarkip mittarfiliortiternissamut aningaasaliinissaa Inatsisartunit immikkut tunngaviusumik isummerfigineqanngikkaluartoq. Tamanna illuatungiliuttut isornartorsiorpaat. Danskit naalagaaffiata mittarfiliortitsinissamut aningaasaliinissaa Inatsisartunit immikkut oqallisiginissaa pilersaarutaanngilaq. Taamaammat piginneqataalernissaanut danskit naalagaaffiata piumasaqaatigisimasinnaasai suli takussutissaqanngillat. Piginneqataasutini tunngatillugu danskit imaluunniit Amerikkarmiut aamma ilanngutissagaluarpata isumaqatigiissut suna naalakkersuisut suliarissaneraat Inatsisartuni suli ilisimaneqanngilaq. Naalakkersuisulli naalakkersuisunik allanik isumaqatigiissuteqassappata imaa Inatsisartut ilisimasariaqaraat IA-miit isumaqarput. Taamaammat piginneqataassuteqariaaseq iluanaaruteqarnissaq siunissami aamma nunatta aalajangeeqataasinnaassusianik apeqqutinut allannguerujussuarsinnaavoq. Taamaammat Inatsisartut nalunngeqqaartariaqarpaat suna isumaqatigiissut nunatta avataanut naalakkersuisut suliariniarneraat. Inuit Ataqatigiit piumasaraat danskit naalagaaffiata piginneqataanermigut Kalaallit Airportsimi aalajangigassani pingaartuni itigartitsisinnaassanngitsoq. Inuit Ataqatigiinni taanna erseqqissumik oqaatigivarput piginneqataasutini pigisaqarsinnaanissaa ammaakkusupparput kisianni itigartitsisinnaassanngillat inerisaanissamut. Kisianni danskinut isumaqatigiissutaajumaartup imarisai partiit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortallit takusinnaassagaat Siumumiit ilimagaat. Aamma naatsorsuutigaara tassani ilaasortat paaserusuttaanni aallaaveqartumik paaserusunneqartut tunniunneqassasoq. Inuit Ataqatigiit isornartorsiuinerannut Naalakkersuisut siulittaasuat KNR-imut allakkatigut akissuteqarpoq. Kim Kielsen ilaatigut ima akissuteqarami. Inatsisissatut siunnersuummi allannguummi akuerineqareersumi ersippoq. Inatsisartut Naalakkersuisut piginneqatigiiffimmi Nuummi Ilulissanilu nunanit allaneersunut mittarfinnillu sanaartortussami ingerlatsisussamilu. Piginneqataassutaaffilittut isumaqatigiissummik danskit naalagaaffiannut isumaqatigiissusiornissaannut piginnaatikkaat. Tassa piginneqatigiiffimmi naalagaaffiup piginneqataaffigisassaani. Imalu nangilluni. Taamaattumik apeqqutaani Inatsisartunit isummerfigineqareersoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. Apeqqutillu pineqartup Inatsisartuni immikkut ittumik eqqartorneqarnissaanut tunngavissaqarsorinanngilaq. Kim Kielsenip ilanngullugu erseqqissarpaa Naalakkersuisut pineqartumi Inatsisartunit piginnaatinneqarnerminni akisussaassuseqartumik sulissasut qularinagu. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap siunnersuinissamut qaaqqusimagaani Kim Kielsenip ilanngullugu nalunaarutigaa. Tassani piginneqatigiissutissanut isumaqatigiissummut suliaqarnerup killiffia paasissutissiissutigineqassasoq aamma naatsorsuutigalugu allappoq. Kommune Kujalleq maanna nunatsinni kommunit minnersaraat. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani nutaani tamanna takuneqarsinnaavoq. Kommune Kujallermi innuttaasut ukiut pingajorterutaani 107-inik ikileriarput. Kommune Qeqertalimmilu innuttaasut 51-inik amerlinerat ilutigalugu Kommune Kujalleq nunatsinni siullermeerluni innuttaasukinnerpaalersoq Naatsorsueqqissaartarfik erseqqissaavoq. Nunatsinni innuttaasut ataatsimut amerlassusaat maanna aallaakkaapput. Oktoberip aallaqqaataani 55.894 nunatsinni najugaqartutut inunnik allattorsimaffik tunngavigalugu nalunaarsorneqarsimapput. Avannaa issittukasiuvoq kitaatalu sikorsua illoriartorluni. Taamaattoqarnera assartuinermut akornuseeqatarsinnaavoq, Royal Arctic Line taama nalunaaruteqarpoq. Kitaata sikorsua qeqertaalummut sukkasuumik illoriartorpoq. Issinneralu taamaaginnassappat Uummannap sullua Qeqertarsullu tunua sikoriaannaapput. Umiarsuulli Vestlandiap kinguaattooqqalaaraluarluni Upernavimmut nunaqarfiinnullu tikinnissaa naatsorsuutigineqartoq umiarsuaatileqatigiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Pajuttaatittaaq Uummannamut nunaqarfiinnullu pilersaarutit naapertorlugit tikissinnaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Qulequtaasatsinnut Qeqertarsuup Tunuani qalerallit umiatsiaararsorlutik aamma 6 meterinik anginerusunit angerlasersortunit tulaaneqartut siorna piffissap taamaalineranut sanilliullugu 1200 tonsinik amerlanerupput. Tamanna Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiup kisitsisaataasa takutippaat. Qeqertarsuullu Tunuani ukiuni kingullerni sisamani piffissap taamaalinerani qalerallit tulaaneqarsimasut nikerartut kisitsisini uani takusinnaavarput. 2016-imi amerlanerpaagamik 10.000 tonsioriarlutik siorna ikinnerpaallutik 5.600 tonsit piffissap taamaalinerani tulaaneqarsimapput. Qeqertarsuullu Tunuani illoqarfinni qaleralinnik tulaasivigineqartuni Ilulissat siornamut sanilliullugu siuariarfiunerpaavoq. Siornami piffissap taamaalinerani Ilulissanut qalerallit tulaaneqartut 3.400 tonsiusut ukioq manna 900 tonsinik amerlanerullutik 4.300 tonsit tulaaneqareersimagamik. Ilulissanut qalerallit siorna tulaaneqartut appariarujussuarnerat aalisartut tupaatigisimaqaat. Maannalu tunisat siorna taamaalineranut sanilliullugu qaffariaateqalaarsimanerat aalisartunut neriuuteqalersitseqqippoq. Siorna Ilulissanut qalerallit tulaanneqartut ukiut siuliinut sanilliullugu piffissap taamaalinerani aatsaat taama appasitsigalutik 3.400 tonsiupput. Tamannalu aalisartunit tupaatigineqarsimavoq. Ilumoorpoq siorna kinguaarujorujussuarami taassuma tupatsippaatigut annertuumik. Piffissamili matumani tulaanneqartut siorna taamaalineranut sanilliullugu 900 tonsinik amerleriarput. Peqqutaasinnaasullu arlaqarsinnaasut Ilulissani qaleralinniat piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Kisianni ersarittoq una oqaatigerusuppara ukiut sikuani aalisarneq qaffariarujorujussuarsimasinnaasutut oqaatigineqarsinnaasut ilagivaat. Tassami ukiut sikuani ima aalisarput ukioq manna maj ilanngullugu. Taamaammat sukkasuumillu aamma qallunaat taanna pivoq. Sukkanerusumik ukiut siuliit eqqarsaatigalugit. Sarfallu Kissartup nalliusimaarnera siorna aamma qaleralikilliorneranut pissutaasutut aalisartunit tunngavilersuutigineqartarpoq. Ukioq mannalumi aamma saarulliit ukiut siuliinut sanilliullugit pisariuminaatsinneqarnerusimapput. Imaassinnaavoq tamakkua aamma nalaakkigut kingumut utersaartut. Taamaattumik qalerallit imaluunniit saarulliit appariartulerput pingaartumik maani Ilulissat eqqaani. Aalisaatinilluunniit kiumanngitsut soorlu massakkut oqaatiginiarneqarput. Taamaammat naatsorsuutigaara aamma Sarfaq Kissartoq ima illuariartortut allamut. Ukioq mannalu qaleralinnik tulaassinerunermi aamma ammassaat nalaanni qalluinerusimaneq neqitassarissaarnerunerlu peqqutaaqataasinnaasoq ilimagineqarpoq. Taamaammat immaqa tassuuna malunniussinnaavoq, soorunami tamakkiisumik suna malunniutaasinnaasoq oqaatigisinnaanngikkaluarparput ersareqqinnaamik. Kisianni taakkua naatsorsuutigalugu peqqutaaqataasimasinnaasut. Ilulissanut qalerallit tulaaneqartut ukiut sisamat kingumut qiviarlugit amerlanerpaagamik 2015-imi piffissap imaalinerani 5600 tonsit tulaaneqarput. Kommune Kujallermi ukioq manna sanaartugassanut aningaasaliissutaasut 55,5 millioner koruuniusut affangajaasa suli ulloq manna tikillugu atorneqannginnerat kommunimi illuatungiliuttut ilungersunarneqarpaat. Kommune Kujalliup nunaqarfiini aamma sanaartugassat aningaasaliiffigineqaraluartut kinguarsarneqartuarnerat maluginiarneqarpoq. Kujataani ukioq mannamut sanaartugassanut aningaasaliissutit 55,5 millioner koruuniusut affangajaasa suli ulloq manna tikillugu atorneqannginnerat kommunimi illuatungiliuttut ilungersunarneqarpaat. Taama inissinnerput ilungersunartussigivarput. Soorlu Qaqortumi meeqqeriviit ilaat una Angaju oqummat isateriarlugu nutaamik meeqqeriviliornissaq 10,4 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqareeraluartoq ukiorlu imaalereeraluartoq suli suliarineqalinngilaq. Neriussimagaluarpugut ukioq manna aallartitsimik suliat ingerlalersassasut, aningaasanik illukartinneqarnikuusut taakku atortariaqarmata. Moritz Carlsen aamma Qassiarsuup Igalikup Narsarsuullu nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasuugami nunaqarfinni sanaartugassat kinguartinneqartarnerat nalinginnaaleraluttuinnarnerarpaa. Nunaqarfittatsinni sanaartugassat eqqarsaatigalugit kinguartitsisarnerit nalinginnaariartuinnarmata. Qassiarsummi atuarfik oqummat isateriarlugu nutaamik sananissaq ukioq mannamut 4 millioner koruuninik aamma aningaasaliiffigineqareeraluarpoq. Suliarli suli aamma aallartissinnaasimanngilaq. Annertoorujussuarmik oqarmat matineqarnikuuvoq. Kiisami periarfissanikkasimmat aamma tassa initsernissaaliini kinguaqattaartut ingerlagami ilungersunalaartorujussuuvoq suliniartuulluni. Kommune Kujalleq sanaartortitsiniarluni suliarimanniittussarsiuussigaangat ilaatigut neqeroortoqartarsimanngilaq imaluunniit neqeroorutaasut akii kommunip aningaasaliissutaaniit akisunerusarsimallutik. Tamannalu sanaartugassat aningaasaliiffigineqareeraluartut kinguartinneqartariaqarnerannik kinguneqartartoq kommunimi teknikkimut ataatsimiititaliami siulittaasoq ippassaq Qanoruumut oqarpoq. Aamma nalaataqartarpugut neqeroortitsigaluarluta neqeroortoqanngitsoortumik. Taamaalilluni tamanna ima paasisinnaasarparput. Sulisinnaasut, sulianik suliaqarsinnaasut ulapinnertut aallaavigalugu suliat killilersimavai. Sanaartugassanilli kinguartitsisaqattaarnerit unitsinneqarsinnaasut Kommune Kujallermi illuatungiliuttut aamma neriuutigaat. Piaartumik taanna aaqqinnissaa ilungersuutigalugu suliaq ingerlapparput. Kommune Kujallermi ukioq mannamut sanaartugassanut aningaasaliissutaasut ilaat tassalu 10 millioner koruunit ukiup tullianut nuutserneqareersimapput. USA-p inatsisinik atuutitsinermut ministeriata Jeff Sessionsip tunuarniuteqarnini USA-p præsidentianut Donald Trumpimut allakkatigut ippassaq unnukkut nalunaarutigaa. Jeff Sessionsip allakkatigut nalunaarumini ilaatigut ima allappoq. Soorlu illit noqqaassutigigit tunuarniuteqarnissara tamanna ilinnut maanna nalunaarutigaara. Sessionsip taama nalunaaruteqarnera soraarsitsinertut nanilerneqartoq tusagassiuutit allaaserisaqarput. Sessionsip allattoqarfiani pisortap Matthew Whitakerip inatsisinik atuutitsinermut ministeriugallarnissaa Donald Trumpip ilisimatitsissutigaa. In the midterms. That this Here we go. Inatsisinik atuutitsinermut ministeri kisimi peersitaanngilaq, præsidentip illorsuani The White House-imi tusagassiortunik ippassaq katersortitsineq kissassimaarfiuvoq. That's enough. Pardon me, ma'am. Miss Uani takusinnaavarput Trump CNN-ip tusagassiortuanit apersorneqarumanani peqqarniitsumik nipangersaasoq. Mister President. I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Taassumalu kingorna CNN-imi tusagassiortoq Jim Acosta The White House-imut tassa præsidentip illorsuanut iseqqusaajunnaartoq nalunaarutigineqarpoq. Jim Acosta Amerikami qiterlermit qimaasut Mexicolu aqqutigalugu USA-p tungaanut ingerlaartut pillugit Trumpimut apeqquteqareermat Trump tusagassiortumut nipangersaalerpoq. Excuse me, excuse me, would you please sit down? Nunatta isuani Aappilattunit Avanersuarmut Siorapalumut 4G-mik tassa oqarasuaatinut angallattakkanut attaveqaamik sukkanerusumik atuisinnaalerput. Taamaalilluni nunatsinni innuttaasut 92 procentiisa mobiilikkut attaveqaatit pitsaanerussuit atorsinnaalerpaat. Uku qulleeqqat ikumasut tassaapput illoqarfiit nunaqarfiillu 4G-mik attaveqaateqalersut. Så i går, onsdag, der blev Qeqertat. Nunaqarfinni kingullersaalluni attaveqalersoq tassaavoq Qeqertat. Taakku ippassaq pingasunngornermi 4G-qalerput. Taamaalilluni 2500 kilometerisut isorartutigisoq kiisalu kangia ilanngullugu 4G-mik mobilinut attaveqalerpoq. Det betyder det for vores kunder, at vi nu har Tamanna isumaqarpoq atuisugut pitsaalluinnartumik 4G-mik mobilitigut attaveqalersut. Illoqarfinni minnerunngitsumillu nunaqarfinni neqeroorutigisinnaassagut aamma pitsaanerulersissinnaalerpagut. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni 119-ini mobilinut antennit qaammatit arfinilissaat avillugu taarsersorneqarput. Taama sukkatigisumik taarsersorneqarsinnaaneri Tele-Postip tupaallaatigaa. Upernavimmi sapaatip akunnerisa marluk matuma siorna attaviup nutaap atuutileqqaarnera Jonas Hasselriisip najuuffigaa. Vi sad en aften og ventede på, at vi Radiokædet attavininnissaa unnukkut utaqqivarput, attavik arriitsorujussuarmiit attavik pitsaalluinnartoq Upernavimmi attavissaaleriasaarpoq, soorlumi sekundimut 80 megabit mobilinni angullugu eqqaamagiga. Tulluusimaarnaqaaq. Hallo, Pelle. Attavik misilinniaanavillugu Upernavimmi Tele-Postimi sulisoq attavigaarput. Attavillu naammagittaalliutissaanngivippoq. Attavik allanngornera tupinnaannartumik malinnaasunnarpoq. Tassami sungiusimagitsigit toorsinnaartoq taqqammertarlugu taava attavigiinnerat radiokæde kingorna uppernarporlugu taamani atugassaqartitseqqalersimapput. Antennit ikkussuunneqartut siunissamut aamma ineriartortitseqqinnissamut piareersaasutaapput. Og så på sigt, så har vi selvfølgelig sørget for, at det nye mobilnetværk understøtter, kan man sige, de fremtidige behov i form af Soorunami mobilikkut attavit siunissami 5G-mut allanullu nioqqutaasinnaasunut kiffartuussinernullu sillimalluta qulakkeerniarsimavagut. Ittoqqortoormiit Tasiilaqqaanaarlu taakkulu nunaqarfiini attaviit 4G qaammataasatigoortut ingerlaannassasut Upernaviulli qaammataasatigoortumik attaveqarunnaarnerata kingorna attavik pitsaanerulissasoq oqaatigineqarpoq. Aaqqiissutissamilli Tele-Post suli suliaqartoq ilanngullugu oqaatigineqarluni. Ilanngutassiami oqaatigineqaraluarpoq 4G-mik attavilerneqartut kingullersaat tassaasut Qeqertat. Nunaqarfiup taaguutaa eqqortoq tassaavoq Qeqertaq. Tamakkuupput sisamanngornermi takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata unnussiorluarisi.